Bhís Nua Eabhrac agus fáilte dín agránsa de podcréile chora le hógaí I gcóir le foras na Gaeilge agus ag an buintasa ba bhailim mo bhéchas a ról le foras na Gaeilge as an takeíocht a thugann siad don podcréile sa agus as podcréiltaí a tháinig ribhe seo chomá. Láman I Nua Eabhrac tha fear nar leabhar mé leis le 10 mbliana b'éidir nó mar sin Séamus Ó Fianghusa chun tá tú Hamish? Gumbai ógi agus tá bres esta bheith an seoileat agus go mar tá tosa chuna sa tá tú chuna sa há me chuna sa há sin casal le Gaelic na halban ha mé go bras ásta inis leúna le buich le dia agus ha mé díreach tas na hairneis cúpla seachtain ar an scoil an sa in ha mé lunathe limnach mar bhí mé rá le níos lohen ar bhí mar saohanamar ar an air agus ha an obair dollar go bra agus níl an aimseir róhanna sin príomhábhar cainte na ngáil an aimseir. Agus mar an go bhfuil tú go maiid sin ag múnú Gaelica gur thug do chud scolarí an teideal ógi bháin canóbíart. Sin é. Ca mé sin bhíú don lecht éisteach an san ha moga an sa thug an moga té agus thug dalta áteiste don mé an bblionse chatte ag deirna bliana agus ógi bháin canóbí ar agus pictúir de Obi-Wan Kenobi ar an moga chumá. So nuair hain an podcréile seoach seans go chur mé pictúir de suas ar na meán tho síolte. Bhí mar dír go leabhart an sanna Hamish so bhfuil nuair nach gur mé leabhart le is tólam reachtas éige de bhí an péisceile. Beidir dúna á litir canning nó cahar na mart a bheith? Ní mis I gahar na Marta so caiis a go rómid litir canning. Sílim go ró an tarachtas sin siú gabhlis a Hindiag mas bún ma a raibh tú an éiring ó chuin? Bhí an bhliain é sin gabhlis a dóiag ach ar a drochuair ní róma an éiring ó hain agus ba bhrealum a gáil arás ar náia ach bhí ma lom héan san am sin 10 milliún ó hain agus 9 milliún ó hain an tam dearna bhí ma néirina ach tá teile thugamanis agus frágrachtaí agus níos mó frágrachtaí bhfuil me le inon áling áinge an san ó chéana inis ring pí beag fé áinge mna cum leat. Well, tá sé 5 bliain sin is má níon aine agus ges a láite tentí agus is even lethe an súil is even lethe bheith súgrú le breagain mar is dúil do foiiste tá 5 bliain agus ar náia tá cardiaci agus súil mai agus tá Gaelic aici fásta. Ní lárin si gahabí ach Gaelic liomsa agus sin rud tá antá táhairta I mo haile agus antá táhairta dúsa agus antá táhairta dhúcha fásta. An dóid bhfuil an fá láthaid cais aici go bhfuil bheith haingeán sa teach sin rud nádra dhúcha agus níor sa go bhfuil si an smuitiú níos dofne na sin ach tá aici go bhfuil béla ag mami agus ag dón ar fad lasmuí agus tá Gaelic ag dadí agus chud a cháde agus sin bhfuil anis agus dinis mar tí go bhfuil duine eile in éiring a bhfuil Gaelic acu agus go bhfuil léir mór geelgiorí an in an áte dogan se éiring áí agus tíar gríochtúil agus tá se dalí a chreidfáil go bhfuil duine eile an a bhfuil Gaelic acu. Ar náid tá sí clearta le canúint hir chonal
mar tá canon hirchán ó lagumsa a tá gohfuil canontí eile agus chum tafadíocha ar a telefís fan na chuine go docha léthe a bheith a géistar le blasan eile agus go docha léthe irí craft go leofa. Agus I dús baie bhí sé dálaí. Bhí sé dálaí mar tá bearla le crinsin in nachhanát. In nachhanát is tí agus sa mí. Tú is tí do bhálaí a tú seo tá gitabeg Gaeilge mo bhean agus ban mhaid tinti agus tá seán tá dálaí do ganne fásta tangio ólam go lífa. Agus tú muid an tá níorlán ach bearlan an better Spanish. So began dúsa Lord an Gaeilge agus an Gaeilge go bhhain agus a bheith deas agus cinnata bheith in san am chearna. A rud is táirtaí le fáiste sin in an caidrú pásanta Noia. Sin an caidrú pásanta idir an tuispeisiúr agus an fáiste. Sin a rud is táirtaí agus is cum a cén tangaí tá gceist. Ach nuair atá sin sacraithe bhhail lomsa ar léad mo dhúchas ó thart an chéad blún eile. Agus bín páistí a deanú an rud is fosa de gra. Agus ní is acu gahabí fá dhúchháin nó rudabí. Nuair tá sé gheann ó 3 bliain d'aois. So mas fosa d'íthe bearla Lord, mar tá bearla hard ligí léir Lawrence sí bearla. Agus sin rud a harlaí a dús baie, cé go raibh mise a caint in Gaeilge léithe I gcónaí. Bhí coppla fáclaí agus bhí sé aiblt a gach rud a heagmháil ach thug sí na freigraí a ráistú, nuair bhí sí gheann ó 3 bliain d'aois le Gaeilge le bearla agus nuair bhí sí 4 bliain d'aois bhí atha amháin. Heag sí an san nám, níl mar ra go raibh sí abalta a heagmháil ar gáin ná an teart, ach heag sí ar gáin teart go raibh Gaeilge agus Gaeilge ó bhhain ag dadí agus nach maiile le dadí sachs bearla. Agus budocha léithe is bearla Lord le duinear bí. Le duinear bí eile teomí. Agus anis fá láthair, má chluinneann sí mise, tá sí 5 bliain d'aois sin is, má chluinneann sí mise a rá fácail ar bí I mearla I gcónaí, tá sí ginse tú. Iadí, sin sachs bearla, sála sachs, sálach Tá má brád istí. Tá sé cearcha leortaithe bheith Lord I mearla le daoine eile ach le dadí caiith sí Lord an Gaeilge agus sin rud nádradaí. Sin rud. Níl má chur fós ar bí orthu ach bhí má dheanú gan stad. Sin rud ó hús go dearú agus bé má dheanú go deo. Go docha lum rud nádra thógáil tú is tíd an teach, tú is tíd an teilech an sin rud a rinne agus tá sise bradú las. Sin rud is táirtaí. Thug lumsa brád a bheith agam as monín ach má tá brád aice seo as a chud Gaeilge. Sin rud is táirtaí mar bé rátháirí, bé rá ar a súlasaí agus chuinethe sí an Gaeilge istí ina crí go dearú a súil héin. Agus le chuidú dé bheir sí an teangaí don 100 blún eile ina dé. Agus an bhfuil
ní dócha go bhfuil pobl in san cheantar nó in san cheantar má gúrd ní bheith chéan créimhacha chunar na Gaeilge sa dúthain san amach. Tá cumann a chanúla na Gaeilge im Rocklainn nachhfuil bhádhuain. In Brooklyn, no, New Jersey is still New Jersey, níl Brooklyn i bhádhuain, níl se Okay. Betir idir leabhuairachlaigh agus uairachlaigh de Hámaint. Rahan sin ar a tracht. Agus má tá brú tracht an cai tú tríuairachlaigh a Támaint. Ach mar bhfuil trachtar bíán tá sé leabhuair agus uair de Hámaint. So níl seo bhádhuain. Agus tá couple grúpa eile an daltaí na Gaeilge sin grúpa eile. Ach tá pobl an, fiar pobl, sin a rád, in sa cheantar seo. Bín mis agus car maid amach chuid Chris Finnegan ag mágú go bhfuil brac eiltartógin. Ach tá brac eiltartógin. In sa bhaile chearna, Seandrahead na Old Bridge. Tá mis agus má hailech an seo agus tá Chris míle bhuain ar a tíomhhaile den bhaile. Agus tá sé sin a tógáil a chluinne le Gaeilge mar an phríomhtheangaí. Agus so tá couple taile háartan sa cheantar a bhfuil Gaeilge acu agus a tá tógáil a chluinne le Gaeilge mar an phríomhtheangaí. Sin rud is táirtaí agus maidir le dúine foiesta tá duine nachhfuil ach blacúam as baile clia a chudólam a chud Gaeilge ar an na farste. Agus chomha amra gró duine eile ar a tráid há a bhí na bhúntar Gaeilge, níor bhfuil me leis ar riá, so níor sa go bhfuil se fiar ach sin rud a bhfuilme a scarbi. So tá pobl an, tá muid scartha na chéile, níor muidir lig crenn I máile bháin. Tá se forest géalgar eile aimsú, má tá tú a chuairtú. Agus ná bheadh sé go húntaach beidir lá éigean dámach pobl beaga le Gaeilge leabhart lo in sa... Ginta, go náras. Agus... Lenráid? Go leisce. Luigh san gurb, is as Brooklyn tú ó dhúchas, nach cha? Sé. Agus chuna sa tháinig tú trasta ar an Gaeilge in chéad lá? Well, nuair bhí me mo háthran, beidir ceithre bliain d'aois, dul me curtha na Cráiche ó maithair. Ní raibh Gaeilge líofa ag maithair ach dul sesin curtha na Cráiche ó na athair mór. Agus caintear dhúchas Gaeilge bhí an míthomach maithúna as chunda a chláir. So bhí an gita seo agam, a nílas an catia fiú nuair a bhí me ág, chuine me greim gangan ar chórtha na Cráiche agus an ceachta dólam me nuair a bhí me mo gasar bheith, you're Irish and this is the way Irish people say it. Agus chuine me congrad do mo chrí an gita beg sin, chórtha na Cráiche, agus níor an ach na couple fácla sin, agus níor thuig me an ar iarmh go dtéan bhrí a bhí leis na fácla. Agus bhí me rá ina nimime nachthar agus sa bheic agus sa spirit nua amen. Anis an láia tá céir leis na fácla go mar tá teangaí ar fád agam, ach nuair a bhí me ág, ní raibh me ach a gaiithris foiimení. Ach bhís agam gur seo an rud Gaelach. Nuair a bhí me ág, charrás agam an fácla Gael nó Gaelach.
Gaelic, a bhí agam Irish. In Satangi, Haxferla. Tá cynchap ella yn Gaelic. Tá cynchap ella yn Gaelic a wynis leis yn nagol gael. Agus sy'n ahantas edrych nasianta. Ahantas edrych nasianta a wyl an tír dhúchas yn nering. Agus a spray mach sa tanam o eirin gohalbin. Agus le déine o eirin agus albin Gomerica agus Canada agus Harford na Crynne. Ach hagur leat a bheith do honi in eirin gan a bheith do gael. Ach hagur leat a bheith do gael agus a bheith do honi tío muid eirin. A sy'n rod sy'n rod hegim anis fa lahar. Nir ma og solarol ma na cynchapi sio, fi ma toriart yn na hentys. Toriart a hentys chart nhw'n gael. Agus gydyn hil a fi le sio, Irish, agus fi na ffaglo agam da chora na craicha. Agus nir fi ma bedr 3 bliana diag dys, harfan am sy'n. Hashi mahar ar a fólum na Gaelica mar ceart agus vi tansogum gederna an tangia ekial skrifa. Sa naam sio na Hartwoodi. Níor sem mar a tair seamis. Tá se forrisgilior Fishan a haspant an monin mar hapla an Netherlín agus craintirí dhúchas ar YouTube na ran teart mar sin. Hagur lum blúgas gal bí a bheith agam. Agus ceol mai a henyaman sa ta agus rodí mar sin. Bhí se anta dali san am sin na Hartwoodi. Chanahhain gur pleiste bhí an man san am ní erige de bí agam noia. Ach maidir leis technoliart, ní an Netherlín an agus ní tansar bí agam Gaelic eáil sin bontáiste mór a teag muintir na héireann nachhfuil ag Americani bhaile a hentas gealach a fóthú. Mar in éiring bí nach fógra ar fad in Gaelic. In amani in roch Gaelic. No. Sin agus áhar glynne No bí a tracht. Gary Wyatt ma tí tú fógra mar sin a lechan na Facebook mar sin a lechan na Facebook Gaelic Wine agus corandrini Na dro. I post all of suas mar áhar glynne. A le droch ag beidir a Gaelic agus tá a Gaelic Wine fasta, tá fógraí le Gaelic Wine. It's got to be an pointa tan tangi le fáil in éiring ma tá tú geri I ólam agus ma tá tú geri éistart lécha agus ahan rodelle ma tá tú geri curtha hort ar a géaltart. Sin rod nachhfuil an America agus goherid is na Hartwoodi ní rod ar bían so nuair a chanig man Gaelic scrífa don chéadúir a río. Well, het man níos le brí. A bhfuil is go chétia ní céal ar bí leis na fácla. A cofníar gróma betar a 3 bliana diaag dís agus BHFU agus go díis A dóma betar couple fácla leile ach in dhéisisin bhíos agam gur seo rud anta táirta gur Harlí dóchar mór don tangi de hairmh na Sasana agus na Sasaní a táirtaisteach in éireann agus an tíre chur faoi smart agus náró sé ceart na cáil agus dá mé náir dogamsa
bíar goró arm má chultar dhúchasach go ólam mar is ceart agus an teangú ólam mar is ceart agus chan bhhain fa mo chunne héan ach ba ceartú í ólam den chéad blún eile. Sin rud seo Nua Eabhrac agus tan táharm cé nar tógu me le Gaeilge mar hangi omláin chuine má gitada cór na creiche agus bhí sin antá specialta dú mar tá gieta den Nua Eabhrac ágamsa. Bhí sé charbheith brista a ní rá nach pinte bhhain chuine ágam agus thugma an Gaeilge tugam an níis ar a dúchráis agus blianta na dhééis mar bhí má níos le bríomh an Gaeilge mar hir me go rosí rógálaí fiú nuair a hanig an teidirlín teangaí anta deachar a tantí ach nuair a casú arm banna sa Gaeltart trasa bannaí warchaí a tainimetáí sa gleanchám ciile. Cúig bliana dé go hain git a beg níos móna sin 6 bliana dé go hain anis. Bhí náarm agus sin bhí sin an bráslú a chur tinní faoi mo háin mar a deartha agus hasima a ghólam na Gaeilge an am sin a ré. Agus bhí má lífa go leor tíostí do bhliain beidir tá sé anta dálaí a ré mar ní ró teagháil agam le duine bíile nuair a casú Gaeilge eile lom in Nua Eabhrac bhí me abbalta Lord agus córa bhí. So tá sé anta dálaí níl mar ré go a hanachú agam agus níl gach fáco ag teange bí ag duine bí. Bhí me abbalta Lord le duine eile go forest agus níor bhada na dhééis sin gur casú an Des Bishop agus runmuid an chláir telefíse sin in the name of the Father. Chun is a hála sin, chu éon scéalta fíor sin, cé chuig de réige dangháil leatsa nó chuir se dangháil me seo seán dóir hála se. In Gaeilge a seart hasí a ghólam na Gaeilge Gaeilge a sé, míon bhhart a Gaeilge a sé, dúirtí me clár an Idirlín. Now you're talking a tiny matter. Most kind of me. Agus tapeaní a bhí an. No bhaithe se bheith MP3 an run ach dúirtí me se tapeaní. It's got to be in an chláir sin críochnaí agam bhí me geirí run teart eile dheamú. So bhí mas spríteú ceart go leor, críochnaí me an chláir, tá go leor agam agus chuir me go bhfuine gach fáco a bhí an agus bhí má special tágam le na rudí sin ólam agus beidir frí job mína hama do ghaoine eile má tá sama acu san in sa dóir an dearmar sé ach an níos tá sé róchasta thucailm chláir a fádaí It's got to be buchas do dhíobh bhí ráthám, bhí mar ráthóil go tanscadal seo. Ach bhí me geirí run teart eile dheamú. So dís lódáil me radio na Gaeltarta hasima a ggéisteart le Rónan beo ag trí. Rónan beo. Rónan naci bhí. Fearmáid fearhosol. Agus hasima rastal cruinneacha do chud cuman ar chonal Nua Eabhrac nuair a casú arm caintirí dhúchas eile agus tá me se mo bháil
an sa common go fáil agus grúpa braton common hir fánil Nua Eabhrac agus hasim an rastal ar a Comhrá ag an Irish Arts Centre agus bhí ban ágan I ganas a charcoal I Nua Eabhrac as balla clia sin gohfuil si igilwantin fallahar agus fuair si scolar art le Gaelic múnú an san áscáil agus bhí harlis ar gágáid. So nuair a casú orm na duine as tíorchánil as cuidóir I gomon tíorchánil Nua Eabhrac fuil me maithe na sin gróisiid ar bís agus gróisiid a gin se scealtaí do gcuoine sa bháile. Tá fear ógan seo bhfuil Gaelic ag an nílas go gin dóid ar óm se agus go dtír a hena sin bhí sin ag rónan I mar scéalsa agus chuir se scartá agus bhí sé sin na caidfrid des bishop. Ar a dóile bhí me san Irish Arts Centre le Nua Eabhrac agus céhí Nua Eabhrac a tafatú clár fast leisio ach des bishop. For des bishop I dagháil le grúpa geelgeorí na fómiarí Gaelica chruinniú le chéile le rantarta a hafatú. So hardly sean san am chearnan mí an nála gabhrí se seart. Agus an trío rád a hardly hí Dynias TG Cehéid, Temlin ó Carni Nua Eabhrac a tafatú rantarta don stasiwn agus casú arm a Temlin fear maiú as o leile atán agus hafad bud gita beg do chláir fanne TG Cehéid agus lor me le Rónan Maki wi agus hafad man chláir sin le des bishop in san am chéarna in sa bhí chéarna. Agus bhí iontas mór arm. Bhí iontas mór arm mar níor clús cair arm nó gahabí arm in san am a charbí. Níor ma geri ach tangháil Janú le Gaelgeorí eile mar bhí me leom hen nuair a dul me an tangi. Sin rud a Harley. Agus fuair me dangháil le dón úr. Le dón úr. Agus níor me mo haidir in san am a herid. So inné nonsi scarfihar art fiha blian o hain. Bhí me mo haidir in san am sin a páirt amsere agus rinn me dógus I gantar Nua Eabhrac inné an lei sin. Agus dan me stí go dtí gabhrí sa trí. Inné sin dag me an tarm agus bhí me ciún. Bhí súil ciún ó go man san am. Agus nuair a haisi mar a Gaelic bhí sé mar a bheith mission. Bhí mission pásanta uair agam. Agus in gabhrí sa trí nuair a dag me an tarm ar dús. Níor gahabí a gáil ré. Bhí seán rud a héal muidirne légan san nám. Bhí an cógó san Afghanistan hart chuaigh na stáití tíosteach in Iraq agus bhí an cógó sin hart fasta ag deirú na bliana. Níor gahabí a gáil ré. Ach in dhé sin bhí iad amach in Iraq agus chuaigh sin a ré couple blian in dhé sin. Agus haisi rud in Afghanistan a ríist fasta. Agus sin san am seo harfa gabhrí sa seart. Híal me gro dógus armsa gáil isteach san arm a ríist. Mar níor me maithú go mbeidh gro duine eile fear ága a fáil bháis. Níor me rad gur chreid me in sna cógaí seo. Níor sem fadúda sin. Tá sé rud is tíon sa chrí.
An dóla gur tíorrá a bhí ann a bhealach. Tíorrá No, tíorrá sin rud amháin. Sin rud amháin. Ach rud níos dubhne na sin. Tíorrá sin rud atá thuasan san air ar gháid. Sin rud tebi. Ach bhí aithne agam ar ghuaoiní eile a Marua in Iraq. Mike Tarlovsky fear as a rúis ó dhúchas. Agus tháinig sé go America nuair a bhí se óg agus listáil se fuair se commission in ar éidirh mar áfigechan san áram in sna fórsaí speisialta. Agus fuair se bás sa cá náideach in Iraq gheabhliú sa céthaí. Bhí aithne bhaid go mar go pásanta aithan dóid bhfuil me amachcha go bhfuair se bás ar a telefís. Tháinig mar sin. Agus a bunne stango asam. Agus hielma sin fearróg eile. A tá cáil a héal héin ar a lína I mil I magart. Agus tá misa I mo hí sa bháile, go dtí tá misa a dhéanamh. Sin an móthúchan. Nílas a go bhfuil aim ar a bhóthúchan sin. Sin an rud níos dubhne na tíorghra. Is rud é ní hiige míisna is tócha margur tír nódrach sin an éing ach má tradiisiún mílite in san tír is tócha go músclín sé móthúcháin áirithe beidir ná mústlóch sé aninge. An é tótha lei sin nó? Is dóithe, sin tans mai. Tá bhí sem mór agam is stair na héireann ó náam a bhí má óg agus is stair bhíolata na héireann fásta in éireann I héin agus teamhaí mar hampla na ggéacha fianna agus an stair sin agus brigáid éireannach sa rank sa Spáin agus America. So agus ar náia I bhád siar sa tánam bhí clús cáil ar na gaiscí cheilteacha ar thar fad na Heorpa. So tá stair bhíolata an ach le céad nó gachéad bliain an nos bhí scarú an ar gháid. Tír neodrach atá néiring fáil láthair agus is mairóid sin. Scéal eile America nuair a tháinig na héireannig America listáilú léir mór acu in san áram agus 69. sé. Agus buníú an regiment sin agus listáil misa in sa regiment sin fásta. So Harley sin in gabhile sa seart an bhliain chearna rinne man na hagalah sin le Des Bishop agus Rónan agus Timlin ó Carney. Agus bhí liam ó Cunneagain a fear idir scéal a géisteart leis an achlú a rinne mal Rónan Maciwi. Agus rinne ma achlú eile le Rónan I mianúr gabhile sa hort agus thug siad san na prontanas mórdú agus ba dhé sin toras go héireann scoileart agamsa le freastal ar idir scéal ríthe thabhraí gabhile sa hort agus ní raibh mise néireann na dheamh agus bhí mar bís bhí sceite in áram agus is landal me néireann chaim a couple of le má le clia le I léim an múntar Gaeilge sin a chur me deangáil le Des Bishop agus bhfuil me le Des fásta má le clia agus in dhé sin chuim me go tíar chonil go héidir scéal chaim a tréimh seo
Seachting, sílim gur fáid mar seachting an idir scéal, bhfuil me le géar go réile, bhí mas na flaithis. Agus in éisisin cuidóir, agus bhí me stapú ag Tony Sheánaí a tainimetéir, sinna leas animetéir fear omrata. Agus rinne couple aghfuil sílim le Roland Maciú agus Michelle na Críana le Michelle na Críana bhharscéalta réir mo chumne. Is gotta be hilma go Roma sáile. Rod suifol aiste a hilma go Roma sáile. Tá anta máile léirscáilecha, so bhí me an staidir ar léirscáil. Léirscáil na héireann agus a anchar rahan rod in gghealtar tíorchánaí mar hampla agus a anchar na bailta fearinne agus ahan rod eile. A bhí stogam cáitró ahan le ad. Solar landal man inéring ná tíorchánaí agus Hirma go Roma na flaithis, agus níor lór, don chéadúar me má chuúil aháin ar a bhí mas choréin ar a bhí mar ceir blianta is, as a choréin mo wahaid. Dimata sin, don chéadúar i má chuúil níor lór me facul berla a charabí a funna trí seachtaí. Agus bhí mas na flaithis, agus dúirt mar sin go poblí ar a rádio go raibh as na flaithis agus bhí. Agus ahannéirí in dhéisisin, amar bí aró tans agam, aró fáile bí agam a gáil go héiring a chuime go héiring. Idir gabh lis a hart agus gabh lis a dóiag. Agus listal ma san áram a ríist. Lis a tasca níl spárneol ná na fighting 69th. Agus chuime go Afghanistan an bhíon ar fád a gabh lis a déich. Chobhí sa dé, bheith. Agus cén féchantar in Afghanistan inis istócha agus go héir de thátharlathe an dóra gur botún a bhíán dul go dtí in Afghanistan. Ar náia, tá sin sáilear. Tá sin sáilear dúsa. Ní botún a bhíán a gáiliste i dús baia i nné an nua héideag a 20 bliain ó hain. Ach níl America níl tír ar bí mai ag tógáil náisiún eile. Sinna nírinne. So, ar gáid amháin, hirmuid go well hil na saidirí grómuid a deanú rud mai a chuidú le muintear na tíire sin in Afghanistan agus in Iraq fásta. Cé go ró an dón ar fad an mhórchuid de scarbí i nnéthógaí, hil mu duine go rómuid a deanú rud mai agus a tóir dún le heis agus na rudí sin dóhaidir na tíire. Agus bhí fáil acu, bhí fáil ag an arm Mherica, ag fórsaí míleatá Mherica, chanamháin an tarm ach an fórsa air agus na marnealaí agus na fórsaí míleatar fad. Bhí tans ag rialtas Mherica, bhí tans ag rialtas na Afganistania agus na tíortha eile a chur láu iste san Afghanistan, bhí léir mór fáil just chance acu rudí átha rud eile dheanú agus bé na stairithe a deanú staidir ar a léinn seo staire go ceann blianta fada ó maithan seo. Is cinnte. Tá mis ag scríú leor fadú danis. Bhain? Tá. Fan leor garid fan rud a Harley ar na muileh sa tairú seo. Ní rómuid a gáile ganart san Afghanistan go deo ar náia. Ach an dóid ar haring muid amach.
níl fáclógam le chuir síos cearta dhéanú go dtí go háca bhí se. Go dtí go hamaide a bhí se. Mai go leor, fans in Afghanistan no. Imi den tíar cybí go dtí. Fanart no imart. Ní lomsa an cinniú sin. Sin cinniú ní ag muintear Verica tá cinniú sin in áireamh dimota don na tochain. Sin rud ag a rialtas. Ach má tá tú gá le háann sa maith, curtha háangthe na saidrí a maith ar dús agus na sibhialtaí a agáil I do dhé. Tá má cainte níos mar a bhfuil mis a caint leis nuachtar an é hé. So óachtar an, curtha ar háing tú na saidrí a maith ar dús agus na sibhialtaí in an dhé. Curtha nar chuidí tú le rialtas na Afganistania a rialtas hen agus orsaí míletá chuinear láidir. Na rudí sin ar fad. Léir mór rudí amadatha a chur is ferrigáram. Stocha go dain sé siar blianta ón géadúir a chuig America stachas stocha gur dénach botún chuig bliana déag nó níos mó ó chuin agus rudí cosúla stocha stolam an tábhachan dearnach a bhí san Iarrac. So go hátar 36 milliún daoine na gcónaí san Iarrac in Afghanistan agus an tol tábhachan dearnach bhí cá níor vótáideach 1.6 milliún daoine don rialtas in san tábhachan san agus féchant socha a sé go brá bheith féchant siar hindsight. Nuair chin tú an méid daoine gur fánar a bhótáil á sé éascad a feiscint chunas gur hitan an tún as an rud chu tapig sin. Tharrás go sin fan na Eabhracha agus méid daoine a bhótáil mar sin. Tá léir mór le rá. Tá léir mór le rá. Bháid níos mú ná an padcréile seo. Cinsa. Sinna tí go bhfuil mar scríú leor. Well, ben míad is sú leis an leabhar sin agus bhí annach chud rudí eile gur heasta go me phlé leat ar an badcréile sa ach faríor beidir sa chéad agar ar sa chéad séasú eile beidir go dtucha míad arás chuit a héimeis. A chu rud amháin go dtíanam go nenne tú sulla bhága míad slán leat, mar níor luigh tú bhí tú caintear de níáling agus bhí tú caintear de bheanáling agus go héad mar sin agus bhí mar caint féinreach ach is árání tú chumá agus tú trééis páirrta ghlachas an reachtas agus árán a cháil tú sa a bhága míad slán leat. Cinnte, go nóras. Agus tá an gur as corneal, an corneal is dheascartí tosa agus seo óran as a corneal is túis ceartaí na ran tearta óran na scadan. Is brála mé. Is even le Bhí lúbín a gom héanas éadán blian amháin agus éadán a ceall agus gúsáidmar an fán céine le hárán na scadán agus na riadamh. Dá me chum árán fiúcha ó chuin an gáil gur mar ráha árán é an counter san den tír sé árán na scadán a fiúcin. So rá úntach. Nuair a haim sa luas an nuich a bí mas muid tú ar an iasc, nuair a dhéiream a machar madín ver an ruaig go dín ven, a bí na henacha chur pléisiúr arm a sí a mé na bá, sa féiste gan tar jarag a chur na scadan her na drum.
Bí mas muintú an neanas ó bhhad mín sion, bí mas muintú na ráis ar mhailí an sa tain. Bí mas muintú an nearings a tréin a bhís a ghu, scachuar da chroch man stúr hís a tilum in a cean. Ó nach deasan rud na slantra hafa sáilsú an mrág, Scar úsa dúine blúthú go minic rahiad a dhéal, ach caiimid a gáile canna lo mas maina ach a tam, san náte mé lúchhar a cheanní roin gus budal dúine an ran. Nuair a himsa cáisna teniu bí mas muintú an am, a Roma hens mo choraba go muir warna don. Sgon nedar mes a tíri art a hatédach ta na tar, a casnu guihis fariga mas genna na don. Ach an ishe tam a ista, tam a giri lag blata tin, en yel ma dúl go brachra bis a hel go sintar mes a ché. A verum altu da yen a glória, mar chol mastach ma am, chreg a warna farigya mas ganna chana man. Mar dar siad ó thuig galanta. Gur míle mágad a himiis as an ná chur le héamh bheith caintlam ar an barcéile chomhrá le hógaí agus thosúil dom go gcíomh an éiring go uair go luach tú nó sibh beidir agus má bhíle bhuichas libse a lucht éiseachta as bheith ag éiseachling agus ar nó míle buchas le forras na Gaeilge chumá a thugann an takeíocht leanúnach don barcéile sa. Agus go dtíon chiad eagrán eile a chuirde míle buchas agus slán.